dobry. Dzień dobry. Máte segja eitthvað á pólsku? Fimm. Segðu á pólsku. Pún. Pún. Já. Já. Ríkilega flott. Spenna sig. Meiri hraða. Ég boris. Koma. Koma. Góð sprengju. Speed the ski. Yes. Kom svo. Frískur. Opus. Yes. Yes. Good. Dobre. Það þú til sem ég verið það, þá þetta 20 og 5 kg handlóð. Við gefur ekkert eftir. Grimmur! Já, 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 já. Come on! All you got, come on! That's money. How's that? That's money. Back in! No! Kudy stoisz, pewnie za mną? Jest do zrobienia. Easy! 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 Þetta er lægið það? Já, þetta er alltaf lægið. Hvað, hvernig gengur? Gott, gott. Maris. Au! Come on, fantasy non ha! Ma si cerca con il titolo! Come è restuena? Come è restuena? Cristalla! Io! Fisliat! Ma! Mera! Fljúa, fljúa inn dalinn. Sjáðu fyrir, koma inn dalinn. Vængir út allt. Með svo örninn. Já, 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 loka
lokaðu, lokaðu. Gott, gott. Kom, kom og svo, kom og svo bongur.